IKSPTL Kera Sakti sei realiza Kampeonatu Nasionál ba dahuluk iha área arte kombate Katandi nian, ne'ebé sei kompete husi atleta sira entre membru organizasaun arte marsiál IKSPTL Kera Sakti, husi sukursál 15 nian, ne'ebé mai husi munisípiu 12, inklui RAEOA. Atleta sira ne'ebé sei mai kompete hamutuk 120 atletas ba kategoria mak hanesan mane husi klase A to'o E, no feto husi klase A to'o C. Kampeonatu Nasionál IKSPTL Kera Sakti ida-ne'e sei realiza husi loron kinta-feira, loron 19 fulan Outubru tinan 2023, to'o loron domingu, loron 22 fulan Outubru tinan 2023, iha salaun jináziu Dili, Timor-Leste. Mai asiste no fó suporta ba ita-boot sira-nia atleta favoritu no suporta ita-boot sira-nia munisípiu. Hamutuk ho Kera Sakti promove talentu foin-sa'e timoroan nian iha área prestasaun no hakribi asaun sira ne'ebé violentu hodi perturba estabilidade. Saudações desportiva, saudações Zinso.